Iya. Asik. Asik, tepuk tangan dong buat penabuhnya. Ayo, Wi. Anak nyén beng nika. Kén. I Maleng lah, ha? Pasti sebo panak I Maleng, sing panak I Kiok, marahnya. Kira? Né panak I Kobra, eh? Kén panak kobra. Eh, né kaung né, ya. Panakné kobra, panakné kaung. Coba main malu, Yan. Oh, bagus panak Nanang, nanti jelék nih. Awak ngomong lah. Ampura. Pak Kobra nak jero tuh namanya. Jero nyén? Jero mangku. Mangku kayangan. Kayang lijo. Kayang jani sada nang angkat. Api sing ada nang angkat yang kletak-kletaknya cara artis di India no. Nyén? Cara kakek Bisma. Belang nang lanyar sa pun jenggotnya. Ke panak tuh masih. Engké sayang, halo. Patuh Nanang ajak panakné lengoh, nih no. Ada pura-pura nelpon. Ini tuh bisnis, ini tuh bisnis what namanya? Bisnis ya, bisnis ya. Bisnis. Ada luar biasa nih, Om Swastiastu. Swastiastu. Luar biasa niki semeton titiang niki ring Ubung Kupang nggih, Penebel. Punapi gatra niki semeton titiang? Malih pidan nginep ring pura désa? Tanggal 13. Oh. Éling nggih. Kari sué. Kari sué. Éling kan kayang niki Pak Kobra tanggal 13 nggih. Anggén kéné tuh. Kan anggén saru. Anggén pakelem. Ampura Pak Jero. Marep tuh bono wangi sepi suasana di tongos pepayas, baru Pak Kobra teka wuk tongos. Tuh, Pak Dangin-Dangin kan ono seminar tuh, yang seko seminar. Apa seminar? Seko minum arak. Tuh, geng Kak Petruk tuh. Ah, jadi oh nih, lingsir-lingsir nih, nih pemuda-pemuda nih, nih ganteng-ganteng pemuda. Niki ampura pemuda Banjar napi niki? Banjar Ubung. Banjar Kupang lagi ja? Banjar Kupang yang mana? Oh, Banjar Ubung bagus, bagus. Banjar Kupang? Andi? Oh, saru no. Nah, peteng nih kan jeneng nih. Awak nih. Kudang KK niki ampura titiang, kudang KK niki? Duang banjar nih. Duang banjar, satu banjar kudang KK? 300, 300, 300, 300, berarti 600. 600. Ané, né rauh ajak 100, né 500 sing nu asan. Awak ngomong. Sing nu driki, wau matur bakti mau pamit. Sing nu ngudiang kadian nyi. Kéné nak makarya ageng mau pedudu setinggal né pada pancawangi né dandang sil tumbuh. Ané cén? Kuda ngarianang bagia pulo kerti. Akéh. Oh, berarti akéh, berarti bedik ké ngaryanin apa nu liu-liu. Adi ya? Niki bagi Pulau Keti betén bunut tebok sanu. PKK. Gedé-gedé san ibu, napi ajangné sentrat? Eh, awak lagi ngomong. Telung aja ditu uling kanan, uling kauh, tegisi punyan kayu tuh segedé-gedé, anak kadén, adi gedé san, anak jamun bagi, oh, ibu. Yang né ajak cang momom dintut engkén ya. Ya, awak lagi ngomong, niki ibu trio né, né majaket taunya né. Oh, tuh sing tuh. Apa? Tuh nenek Tapasya sih. Ah, nenek Tapasya, awak lagi ngomong. Adi awak, berarti sugra niang. Sang gitu, nak nyi konen karuan, umur nyi bedan monto. Nanya nawang yang angkén bemilih. Bé niang sok bajang, bé misi nekep cangkem kedék. Iya kan, nak tan, nang tanah niang, dia kan tan bunyi kasar. Kamu jangan kayak gitu, anjir. Pergi nonjen seban nyejak nih. Boleh tanggal kuda niki, badan-badan tanggal 1 nih. Mulai nih, ilén-ilén tanggal 1. Mulai tanggal 15. Oh, tanggal 15. Kayaknya wayang cemblong ada namanya. Ini. Ai di Belayu. Ini nyina apa ada dek ulik masih? Oh, dini. Sing. Di jalan. Cang, satu rumah aja, yo dong. Saya kita nama ini sekat kan belum penuh di nyina apa? Calonarang. Ini nopo? Watang ini misi papat. Ada besik nyén? Kobra. Sesek. Tapi kadang jelek tadi wayang watang nak becik iko yang kayun. Tapi yang Pak Kobra sana di watang, nyah onyang liak, ah. Bisa. Mas kita katos bapak itu. Demen saja nih gitu kita. Pada demen yang atur ayam mriki ke Banjar Ubung sareng Kupang sekan nih. Demen ya atur ayam ai. Demen. Cang demen. Adi ya? Awak belum bayar, ha? Cang adi ngutang gaé, cang nak modal masih. Ah, cang. Masa nyi, Ken? Eh, saya orang cang nyi. Ah, cara jani di Pura Puseh nyodang napak pertiwi sesuai di Calonarang jani. Kemudian nyi main bilungannya. Oh, absen iban nyi nah di grup nah. Udah, cang ngigel jumah cang, eh. Ditu sesuai ni, ditu ngatur. Tapi sesuai cang dedon, tapi napak siti sesuai cang, cang ditu ngigel jumah cang. Nak dini cang mabayah. Bé mani cang mayah utang, ke Banjar manyin utang cang masih sing, masih sebeton diki. Ayo kalau manyin utang tepuk tangan, ada sebeton cang diki. Jadi temu napé, mu napé, menjadi jelema. Abe jani pé, Mang Depi jani sing nyak ayah, jumah mara sing mabayah, jelas sing mabayah, sing nyak ngigel tuh. Cang amas, nyi tuh memang bas. Ih, kobra masih sing. Ngidang awak gitu. Ah, cang nak jujur-jujur gitu, cang kaya nyinap, rerau tiang malih siki nggih, sarai sareng liku nggih, pang lunas vario, ah. Bori, no. Kan tanggal 13, tanggal 13 iki nyinap bé, tanggal 16 si bé kalih, cang sing ngidang. Ngigel. Ah, begitu nyi alih dua kali lipat honor nyi. Oh, nanya. Tapi sing ngigel. Udiang nih. Uwuk taring, eh. Uwuk taring. Sing nyak, sing nyak, cang. Wes, sok, sok, sing, sing, sing. Di Banjar ki biasanya ngejuk céléng. Tuh, pengalaman cang ngejuk céléng sama si Ari Bibuan di Penawang. Kéngkén. Memang Depi, mani sembang jam 5 ngejuk céléng, nak nampah tuh bet nih. Begitu? Kok gemblung cang canang céléng, eh. Hah? Teko kau cang tunggang deh, tawangi. Lain cang. Malah nungging cang kéné, kéto yang ciri yang bangkung buang dong anjing. Adi? Barak, dia bakat kéné, cang ngejuk céléng, gesek, gesek, gesek. Teko kau cang tunggang, eh. Bakat cang mén tuh. Aduh, aduh, Tra, Tra Sukatra. Aduh. Wes bobok, you know, eh. Adi gitu. Ya bisa melukat, nak kebit-bit, ngeprasito. Jam kuda nih, Bang? Hah? Jam kuda, Bu? Jam 9, jam 9.30. Jam 9. Oh, belum lah ya, masa aja. Bisa jadi gitu, cara karyo, cara jani melang, nah. Nah, pico harus tunas, boleh aja kan ini, ya? Iya. Lah, becik aja. Sepengong, nah, tadi bikin berdiam utang-utang, igal tuh kalau ngasam. Betan asam lambung gara-gara sing nunas. Ini orang-orang sakit dur. Nih, nih ibunya samia sakit dur nih negak. Tapi gitu. Soalnya mau obat. Oh, dia sakit dur. Karena mau beban. Ah. Ini jak dua sakit masih. Adi ya. Sakit gedé. Nggak boleh gitu nih. Ah, nggak boleh. Sok cantik kan ini langsung ke puluhan ini. Dan ini gitu, oh. Tapi, apa kalian? Apa itu? Ini saya. Ini bedak. Bedak. Oh, oh. Dia nyikit. Dia nyikit tuh Pak. klian ada lagi. Masa apa klian? Klian kasih.